Bore da, cyfeillion, a diolch am y cyfle hwn I fod gyda chi bore yma. Ffion, ai ti sy'n darllen yr emyn? Diolch yn fawr. Clodforon di o arglwyr diw, creu ddanodau'r pwr beth byw. Dy enw'r mawr goruchel yw, Halleluia. Arnant o arwyr, rhyw'n ein bryd, mololeuon byth dy gariad drud. Dy babell yw ein noddfa glid, Halleluia. Diollwn am dy dyfal llwys, mawragon rhinwed angar groes. Bendithwen dy holl, ddyddiau'n hwys, Halleluia. Addoron fydd dy enw'n mawr, fe dryddor arno nefel wawr. Seiniad dy glor dros deiar llawr, Halleluia. Rhif emyn 124. Gawn ni wrando ar ac am air ein Duw o lyfr Salmau bore yma, detholiad o adnodau o Salm 139. Arglwydd yr wyt wedi fy chwilio am hadnabod. Gwyddos ti ba bryd y byddaf yn eistedd ac yn codi, yr wyt wedi deall fy meddwl o bell. Yr wyt wedi mesur fy ngherdded am gorffwys, ac yr wyt yn gyfarwydd am holl ffyrdd. Oherwydd nid oes air ar fy nhafod heb I ti arglwydd ei wybod I gyd. Yr wyt wedi cau amdanaf yn ôl ac ymlaen, ac wedi gosod y law drosof. Mae'r wybodaeth hon yn rhy ryfedd I mi, y mae'n rhy uchel I mi ei chyrraedd. I ble'r af o ddiwth dy ysbryd, I ble y ffowaf o'th bresenoldeb. Os dringaf i'r nefoedd yr wyt yno, os cywiriaf weli yn uffern I hun yr wyt yno hefyd. Os cymeraf a denydd y wawr a thrigo ymhellafoedd y môr, yno hefyd fe fydd dy law yn fy arwain, a heilaw yn fy nghynnal. Os dywedaf yn sicr bydd y tywyllwch yn fy nghuddio, a'r nos yn cael yndyn amdanaf. Eto nid yw'r tywyllwch yn dywyllwch I ti, mae'r nos yn goleuo fel dydd, a'r un yw tywyllwch a goleuni. Chwilio fi o ddiw I ti adnabod fy nghalon. Profa fi I ti ddeall fy meddyliau. Edrych a wyf ar ffordd a fydd yn loes I mi, ac arwain fi yn y ffordd
dragwyddol. A boed bendith yr arglwydd ar y darllen a'r gwrando hefyd o iair. A oes adnodau? Ardderchog. Diolch i chi eich tair. Pwy sydd eisiau dechrau? Edrych ar i'r mynedau o ble daw yn hymor. Da iawn. Yw'r arglwydd yw fy nifer. Ardderchog. Mae'n bob tro'n ffermon. Ffantastig, eich tair. Diolch yn fawr. So, Ffion, Martha, Manon, Betsan, Gwenno. Owain. Okay. I fi mynd i wneud rhywbeth fach nawr. Okay. Dwi ddim yn mynd i gymryd yn hir. Rhyw awr fach. Okay. So fi jyst mynd i wneud rhywbeth bach. Fel hyn. A wedyn tra bo fi'n wneud hyn, gallwch chi ddyfalu be fydd yn digwydd ar y diwedd. Okay. Fi bron y gorffen. Unrhyw syniad ydych chi? Cwch? Wel, mae'n edrych fel rhyw fath o gwch, yn dweud. A wedyn fi wedi gorffen, a mae'n edrych fel rhyw fath o het, ond nid dyna beth yw e. Fi'n annibennu'ch capel chi nawr. Okay. So dyna ni. Beth chi'n meddwl sydd yn mynd i fod fan hyn pan dwi'n agor e mas? Alle fe fod yn unrhyw beth. So, nawn ni agor e mas. Yeah. So, un toriad bach arall. So, croes Iesu Grist yn amlwg. A wedyn, ni'n mynd i wneud just... So, wedyn. Okay. Oedd mam yn cael ei ffemblwydd ddo. Na i ddim deitha chi faint oedd hi, ond oedd hi'n cael ei ffemblwydd ddo. A oedd hi ddim yn hapus gyda Owain Llyr. Achos oedd Owain Llyr ddim wedi dod i rhywbeth ar waelod y neges. Mae mam fel arfer eisiau o leia 5 o'r ein ar waelod y cerdyn, ac oedd dim byd yno, oedd dim byd fel na yno. So beth oedd ddim ar y cerdyn? Cusan. A wedyn, chi'n bod beth yw cusan? Ydy o'n arwydd o gariad, yn dydi? Cusan yn arwydd o gariad. A chi'n bod beth mae Duw, na mae'r peth cyntaf i gofio, mae Duw yn dwlu arno chi. Ac yn caru ni i gyd. Ddim eisiau ni fod yn unrhyw beth i ni ddim. Ddim eisiau ni esgus bod yn ddim byd. Mae Duw yn caru ni yn union fel i ni. Okay. So, dychmygwch 2 fan hyn. A 2 fan hyn. Yn gwneud 4. 2, hwn, 2 yn gwneud 4. So beth yw'r arwydd yma? 2. Plus, arbennig. Plus, a mae plus yn arwydd positif. Ac mae angen i ni fod yn bobl positif. Ac weithiau, dwi'n mynd sôn am fan hyn, ond weithiau, bysa chi ddim yn dychmygu fod pobl capel yn bobl positif iawn. Weithiau. Achos dyn nhw ddim yn gwenu digon. Mae angen i bobl capel gwenu fwy oherwydd i ni'n bobl positif, oherwydd mae Duw yn ein caru ni. Okay. Un peth bach arall. Mae ganddoch chi 2 fan hyn, plus 2 equals 5. So beth fyddai eich athro neu'ch athrawes chi yn gosod wrth yr sym yna? A fyddai eich athro chi neu'ch athrawes chi yn gosod tic wrth yr sym yna? 2 a 2 i wneud 5? Neu a fyddai eich athro neu'ch athrawes yn gosod rhyw arwydd arall?
Croes, ie. Yeah. Croes yn arwydd bod yr swm yn beth? Yn anghywir, ie. Yeah. So, dyna'r peth ola. Mae'r groes bach yma yn arwydd yn bod ni, ac i ni gorfod cydnabod hyn, pawb ohono ni, beth bynnag bod yn hoedran, nid just chi fan hyn, ond pawb ohono ni, gyd yn neud pethau'n anghywir. I ni gyd yn neud pethau'n anghywir, ond dydy hwnna ddim yn newid dim o'r ffaith fod Duw yn caru ni. A dyna pam, i ni yn bobl cadarnhaol iawn, positif iawn, oherwydd i ni'n gwybod bod ni'n methu, ni'n gwybod. Ond mae Duw yn caru ni i gyd, bob amser. So felly cofiwch, yr wythnos newydd yma nawr, cofiwch, bod chi'n neud pethau o'i le, bod fi'n neud pethau o'i le, bod ni i gyd yn neud pethau o'i le, mae Duw yn caru ni fel y ydym. A dyna pam i ni'n bobl positif iawn. So rwch wen i mi nawr. Na ni, ardderchog. Diolch yn fawr, diolch o galon, a wedyn fi'n gobeithio newch chi fwynhau yr ysgolion. Felly. Gewn ni droi at yr ail lemyn. Diolch cyfeillion. Yr ail lemyn ydy 815. 815. Dyma ni. A J.T. Job sydd ar geiriau. Dduw yw'r ein tadau nefol dad o achub a sancteiddian gwlad. Cysegran dyheuadau ni i geisio dy ogoniant di. A newn ni uno bawb i ganu 814 os gwelwch yn dda. 815, mae'n ddrwg gen i. 815.
Gawn ni weddio gyda'n gilydd, gawn ni gynorthwyo'n gilydd mewn gweddi ac a gweddiau, a'n gweddiau. O ddiw ein Duw, yr wyt wedi'n chwilio ni, wedi'n hadnabod ni. Ac oedwn am ychydig yn dawel fach i ystyried gwir oblygiadau y geiriau cyfarwydd rhy ni. Mae ein holl fywyd o'i ddechrau'n deg i'w ddiwedd a'i ail ddechrau wedi ei amgylchynu gan y gwybod a'r adnabod ryfeddol hyn. Ein Duw yr wyt ti weithiau'n fraw i ni. Mae'r adnabod hwn, y gwybod hwn, sy'n treiddio i bob cornel tywyll a chydd o'n byw yn ddychryn i ni. Ond diolch o Dduw ein tad, nad oes angen y dychryn hwnnw o gwbl. Nid un felly wyt ti. Nid creulon chwilotwr cysgodion mohonot. Yr wyt ti yn ein hadnabod ni. Ac yn union oherwydd i ti dreiddio i bob cornel tywyll a chydd o'n byw, yr wyt ti yn ein caru ni, nid weitha hyn i gyd, ond yn union o'i herwydd. Yn ein caru ni, yn ein hanwylo ni, yn ein ryddhau ni, drwy egni dy faddeuant a grym dy gariad. Felly'r bore hwn yng nghwmni'n gilydd ac yn dy gwmni di, ymdawelwn. A diolch mai goleini un codi ydwyt, nid tywyllwch un bygwth. Diolchwn y bore hwn am dy adnabyddiaeth dreiddgar di ohonom. Ac felly arglwydd ymdawelwn, yn dawel yn o ti, gan ildion fodlon i ti. Chwilia ni os gwely'n dda, i ti adnabod ein calon, plymia os gwely'n dda, plymia a chroeso i ddyfnderoedd ein henaid, a phlanna yn omryddin dy gymeriad cyfoethog di, fel y gallwn ni fel unigolion ac fel eglwys hefyd, dyfu, datblygu, cynyddu, symud a symud ymlaen. Yr wythnos newydd hon, ac fel bob amser, llenwa di ein byw a'n bod, a ffydd di ben draw di ynom ni, dy gariad tuag atom ni, a'r gobaith sydd gennyt y bydd pawb ohonom yn dod i fod yr hyn y bwriadwyd i ni fod. Chwilia ni, arglwydd, i ti cael adnabod ni, a ninne o'r herwydd yn cael dy adnabod di. Lliw pob gweddi o'n heiddo, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Yr hwnna'n dysgodd ni fel teulu ynghyd i weddio. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dylydion, fel y maddeuw ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can ei seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant,
yn oes oesoedd. Amen. Rwy'n i lygad Crist i weld yn iawn, y ffiniau ffals a ddrylliwyd i'n brynhawn, mwyn i ni cael carthu'n rhagfarn cas a gweld pob lliw yn hardd yn hael dy ras. O cuddia ni mwyn ddangos di, y dyn dros eraill yw ein harglwydd ni. 8-5-1 i barhau. Ga i ddiolch am y croeso arferol i'ch plith chi. Diolch o galon o galon. Mae wedi bod yn hir ac yn rhy hir, ond i ni'n dechrau dod nôl i ryw fath o drefen a diolch am hynny. Wel, gwell dechrau. A hynny gyda'r gair zombies. Ie, fe wnaethoch chi glywed yn iawn, zombies. Ond na i ddeud eto jyst mwyn tanlinellu'r peth. Zombies. Un o beryglon eitha
ein crefydd a'n crefydda yw creu zombies Cristnogol. Un o beryglon eitha hyn i gyd yw creu zombies Cristnogol. Gall emyn a thôn, gall geiriau'r gair gweddi ac ein tad homili pregeth, cymerwch a bwytewch y cwpan hwn yn enw'r tad mab yr ysbryd glân. Mae hynna i gyd yn gallu creu zombies ohonom. Mae'r zombi'n fyw, mae'r zombi'n cadw sŵn, mae'r zombi'n symud. Mae e'n hercian mynd ydy. Mae'r zombi'n fyw ydy, ond nid oes bywyd ynddo. Yr undead ydyw. Rwle rwng byw a marw, zombies. Diben pob emyn a thôn, diben pob adnod a phenod, pob llyfr a llythyr, pob gweddi, defod a delwedd diwynyddol yw deffro pobl. Deffro pobl i weld, a chael eraill i weld, anfertheth, diben draw, cariad Duw yng Nghrist. Ond, ac i chi'n gwybod hyn ac i fi'n gwybod hyn, ond gweitha'r modd, gall delwedd a defod, llythyr a llyfr, penod ag adnod, tôn ag emyn, gan mor gyfarwydd ydynt bob un ein sion i gysgu. A chreu zombies ohonom. Mae ein crefydd, mae ein crefydda'n fyw ydy. Mae e'n symud ydy. Mae e'n cadw sŵn ydy. Ond does dim bywyd ynddo fe. Undead ydyw, mae e'n bodoli, ond dim ond bodoli. Mae'r union gyfryngau a ddyle deffro ein ffydd yn ei ddithodd. Un o beryglon eitha crefydd a chrefydda yw creu zombies Cristnogol. A finne wedi diolch am y croeso. Falle fod y cwestiwn nesaf yn mynd i warantu na fydd croeso i mi to. Sef, ai zombies Cristnogol ydym ni fan hyn? Ti a fi? A sylwch, fi yn cynnwys fi yn hyn. Ai zombies Cristnogol ydym? Ydy'r emyn ar dôn, yr adnod ar benod, y weddi a'r ddefod a'r ddelwedd yn ein deffro ni? Neu yn ein sion i gysgu? Ai bodoli mae ein ffydd ni'n ei byw? Ac mae yna fyd o wahaniaeth rhwng yna eich beth all. Os zombies ydym, wel mae rhaid deffro ni. Mae rhaid ein deffro ni i fywyd llawn llwyr llawen. Bywyd yn ei holl gyflawnder, y bywyd a ddawodd Iesu, gwarantodd Iesu i ni. A'r cwestiwn nesaf wedyn, a ydym yn dymuno cael deffro? Achos mae'r deffro hwn, fel pob deffro, yn golygu gollwng breuddwydion, hepgor breuddwydion, codi o wely cyffyrddus, cynnes ein crefydda diogel, gwisgo, molchi, paratoi i waith. A dyna beth i ni'n neud o ddydd i ddydd. Ond mae pob un o'r pethau cyffredin hyn yn gwbl allweddol i ffydd fyw, deinamig, deffro. Gwnewch hyn oll, meddai Paul wrth Cristnogion Rhufain, fel rhai sy'n ymwybodol o'r amser. Mae dyma'r awr i chi ddeffro o gwsg. Yn ymwybodol o'r amser, mae'n amser codi, mae'n amser mynd i weithio. Gwisgo wedyn. Deffro, deffro oedd apel Eseia broffwyd i bobl ddiw, gwisg dy nerth, seion, ymwisga yn dy ddillad gore. Gwisgwch, meddai Paul, holl arfogaeth Duw amdanoch.
Deffro, gwisgo, molchi a pharatoi. Ymolchwch, meddai Eseia to. Ymolchwch, ymlanhewch, ewch a'ch gweithredoedd drwg i ffwrdd, golchi'r cyfan i ffwrdd. Peidiwch â gwneud drwg, dysgwch wneud daioni. Deffro, gwisgo, molchi a pharatoi. Mae bodloni ar fodoli fel zombi chrysnogol yn golygu'n syml iawn nad oes rhaid i ni ddeffro. Does dim rhaid i ni ddeffro o gwbl i reality ein cyflwr a chyflwr y byd o'n cwmpas ni ymhell ag agos. Wrth fodloni ar fodoli, does dim un rheidrwydd arnom ni i ddeffro, i godi, i wisgo, i ymolchi na pharatoi, i ddim byd. Mae'r zombi yn ymwybodol dim ond o'i anghenion ef ei hun. Ond bywyd ar y cyd yw bywyd Cristnogol. A dyna un o'r pethau a fi mor anodd i ni yn ystod y pandemig, oedd colli ar y cyd hwn. Ni ellir mynegu beth yw ein ffydd ond a geiriau sy'n dechrau a cyd. Cyd sefyll, cyd gerdded, cyd addoli, cyd gymuno, cyd weithio, cyd weddio. A'r pwysicaf ohonyn nhw i gyd yw cyd yn deimlo. Llawenhewch gyda'r rhai sy'n llawenhau, wylwch gyda'r rhai sy'n wylo. Hanfod ein perthynas unigol â Duw yw ymdeimlo a chydymdeimlad Duw i blant ef ydym. Ac mae ei ddiddordeb ynom ni'n real, cyfeillio, mae e'n real a mae e'n gyson a mae e'n fyw. Ac mae natur y profiad hwn yn golygu nad oes fodd o gwbl i'w feddiannu heb ceisio i drosglwyddo i bobl eraill. Mae diddordeb Duw ym mhobl ynom ni, yn magu ynom ni diddordeb mewn pobl. Heb ein bod ni'n troi ein credo yn gymwynas, zombis ydym. A zombis fyddwn ni. Heb yn bod ni'n dechrau ymddiddori yn y byd o'n cwmpas ni, a beth sy'n digwydd yn y byd o'n cwmpas ni, zombis fyddwn ni. Mae rhaid troi'r ymdeimlad o Dduw yn gydymdeimlad a phobl Dduw. A dyma'r eironi pigog lletwydd. Mae crefydda, mae hyn i gyd, yn wenwyn i gydymdeimlad. Ga'i jyst tanlinellu hwnna. Mae crefydd a chrefydda yn wenwyn i gydymdeimlad. A fi'n gweld rai ohonoch chi'n edrych yn syn. Gall hwnna ddim bod yn wir. Gall e ddim, ond mae e. Mae pobl crefyddol yn llai parod i cydymdeimlad na phobl di-grefydd. A dydy o ddim yn arferol o bethau'r byd i wneud y fath yma o beth mewn pregeth, ond just rag ofan. Mae hynna yn deillio o My Brother's Keeper, Compassion predicts generosity more among less religious individuals, the Journal of Social, Psychological and Personality Science. Gorffennaf 2012. Dyw hwnna ddim mor bwysig â hynny, ond cydiwch yn y syniad yma fod crefydd yn wenwyn i cydymdeimlad. Meddyliwch fod pobl heb grefydd yn fwy parod i gydymdeimlo a phobl na ni. Ac mae seicolegwyr yn sôn am y peth fel the Lady Macbeth effect. Chi'n cofio Lady Macbeth? Chi'n cofio honna golchi i dwylo'n lan o waed. And yet here's a spot, out, damned spot, out, I say. Mae'r seicolegwyr yn gweld cysylltiad rhwng cydwybod eog a'r weithred o ymolchi. A'r cysylltiad hwnnw'n ddeiblyg. Yn gyntaf, i ni olchi'r drwg i ffwrdd, fe all cydwybod eog ein hargyhoeddi fod y drwg yna o hyd. Yn amlwg i bawb i cael gweld. Ac yn ail,
Gan bwysicach falle, fe all defodau glanhau dawelu'r cydwybod. Ac yn ôl y seicolegwyr, mae'r defodau crefyddol rheini sydd â'u pwyslais ar olchi a glanhau, maen nhw'n gallu pylu min yn cydymdeimlad ni. Os ych chi eisiau darlun o'r peth, meddyliwch am olchi cyllyll miniog, eich cyllyll miniog orau chi yn y peiriant golchi llestri. Bob tro maen nhw'n colli min. Fe ddod allan bob tro yn lan, ond bob tro mae mymryn llai o fin yn nhw. Fe all yr arfer dda o gyffesu ein pechodau, ein difaterwch o gyflwr y byd o'n cwmpas ni, bylu min ein cydwybod ni, a chreu ohonom zombies Cristnogol. Sydd o hyd fyth yn cyffesu ein drygion ni, yn cyffesu'n ffolineb, yn cyffesu ein pechodau, heb wneud yr ymdrech lleiawyr i wella a challio. Anigonol pob edifeirwch os nad yw'n arwain at ymdrech i fod yn well a byw yn gallach. Peth ymarferol yw wedi farhau. Mae rhaid i fynegu hynny mewn ymdrech galed, gyson, i godi, dyfnhau, lledu ein cydymdeimlad ag eraill. Heb yn bod ni go iawn yn cydymdeimlo a'r bobl o'n cwmpas ni, nid just y bobl sydd yn ein cylch ni, ond pawb yn anorfod rhyw zombies fyddwn ni. Yn zombies Cristnogol. Yn rhyw fath o fyw, heb fywyd go iawn. Ond efallai jyst i orffen a'i newid y darlun yn llwyr. A gadael zombies ag ystyried robotiaid. Just i orffen. Rhyw funud neu ddwy yng nghwmni y robotiaid. Gall ein crefydd a'n crefydda gynhyrchu zombies. Gall, ond fe all gynhyrchu robotiaid hefyd. Mae'r cwestiwn chwilfrydig, eangfrydig, yn cael ei droi yn rhyw fath o robot sy'n ond yn credu beth sydd ofyn iddo gredu. Beth yw dogma? Beth yw dogma? Dogma yw beth i ni'n gredu. Mae dogma yn debyg i nitrogen hylifol. Dychmygwch ffydd yn yw fel blodyn tlws bychan eiddil. Dyna'ch ffydd chi yn yw. Dychmygwch wedyn gosod y blodyn hwnnw mewn nitrogen hylifol, liquid nitrogen. Mae'r lliw, mae'r siap y blodyn, mae lliw y blodyn yn aros, ond mae'r peth byw, hardd, hyblyg hwnnw wedi i fferi, wedi i rewi. Ac mae e bellach yn fregus, y cyffyrddiad lleia, a mae e'n malu. Beth yw dogma? Mae dogma'n debyg i lun gopi. Dychmygwch fod gennych lun bychan gwreiddiol gan Cyffin Williams adre. So ganddoch chi lun gwreiddiol o eiddo Cyffin Williams adre. A bod chi'n dewis bod chi ddim eisiau fe, cofiwch byddai'n hapus i'w dderbyn e. So mae ganddoch chi lun gwreiddiol gan Cyffin Williams yn y tŷ. Ffydd, ein ffydd ni yn yw'r llun gwreiddiol na. Copi o'r llun. Llun gopi o'r llun yw dogma. Mae gwybod beth i ni'n gredu am Dduw yn bwysig, odi. Mae parodrwydd i drafod gyda phobl eraill yr hyn i ni'n gredu am Dduw yn bwysig, ydi. Mae medru cyfleu bobl eraill yr hyn i ni'n gredu am Dduw yn bwysig,
ond nid Duw yw'r hyn i ni'n credu amdano. Mae ffydd yn troi yn ddogma pan mae pobl ddiw yn mynnu. Mae ei hargyhoeddiad hwy am ddiw yw Duw. Cai drysau mae dogma gosod ffiniau, codi muriau, a mae gormod o lawer o hynny wedi digwydd ac yn digwydd. Pan mae ffydd yn troi yn ddogma, mae'r eglwys leol yn troi yn rhywbeth o beiriant sy'n cynhyrchu robotiaid. Copi ar ôl copi ar ôl copi o'r copi. Mae dogma'n edrych yn syndod o debyg i ffydd, ond dydy o ddim yn ffydd. Mae ffydd yn wydn ac yn fyw. Mae dogma'n frau ac yn fregus. Nid cynhyrchu robotiaid Cristnogol mon gwaith ni, ond sicrhau fod i bobl, ac un pobl ifanc ni a'n plant ni yn fwyaf arbennig, yn bod ni'n creu gofod iddyn nhw, i ddysgu am Dduw, ac am beth yw Duw iddyn nhw. Gall Cristnogaeth gynhyrchu robotiaid Cristnogol, ac mae angen i ni ddeffro a bod yn effro i hynny. Nid ffactori, ond meithrinfa yw'r eglwys. Zombies, deffrown. Os yw ein perthynas â Duw ac o'r herwydd ein perthynas ag eraill yn llusgo byw, mae rhaid ni ddeffro. Deffro'n gilydd, deffro'n hunain. A codi, molchi a paratoi i wasanaeth a gweinidogaeth. Robotiaid mae angen i ni ddeffro. Nid upgrade na reboot sydd angen. Nac ychwaith rhyw return to factory settings. Deffro sydd angen. Dadraglenni sydd angen. Y mywyd eglwys, mae gwell owns o ffydd na thinell o ddogma. Eglwys Iesu Grist. Nid methiant eglwys Iesu Grist i ni'n gweld yma Nghaerdydd, yma Nghymru. Nid methiant eglwys Iesu Grist i ni'n gweld, ond ein methiant ni i fod yn eglwys Iesu Grist yma yng Nghymru. A mae angen i ni ddeffro i hynny. Ti a fi yn sicr. Amen. A newn ni ganu gyda'n gilydd yr emyn ola. A'r emyn ola ydy 306 a Pantycelyn sydd yn cael y geiriau ola. O Iesu mawr y meddyg gwell, gobaith yr holl ynysoedd pell. Disg i mi seinio mas y glod, mae di gyfnewid wyt erioed. 306, 306. Diolch yn fawr.
Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni i gyd. Amen.